tsy koragna raha maro loatra za fotony aloha direct ataoko kapovavaka izy ataoko drakidraka mampotaka tegna hita mihitsy ny hoe hely jery hely fagnahy atsika gasy aloha globaliseko hoe gasy hely jery hely fagnahy ary tsy am'fandiniana inona viany jiaby zay ny fandrobatana ny fanabiazana zany hoe ny fampianarana ny nandrobatana ny fombandrazana ary indrindra agnatin'ny fanabiazana io blanco tsy raha iny mpitondra mihitsy ny hoe ny ahabe atsika amin'ny fahaizana pardon boko tsika mikoragna hely momba ny concurrence ndraiky politique lany asa tsika ary tsy vitany atsika lany asa atsika mpitsinjan'olo amy raha tsisy dikany aloha ataoko hoe tsisy dikany mbola tsara nareo ry glorieuse aloha ataoko hoe tsisy dikany mbola tsara nareo leport amy fotoagna zao anao mizaha Facebook raha tsisy dikany itariny agnanaovagna populisme agnanaovagna buzz zegny volaniko hoe ely jery ely fagnahy atsika aloha ataoko hoe atsika resaka fagnabiazana le raha eto karaha ataony raha mandalo zao amy Facebook za nagna publication donc hitanareo jiaby hoe io ndray tsy mety io ndray tsy mikoafy tsy hitako iny problème io ndray raison sociale io ndray androna tsy hitako iny problème io ndray antignany tsy hitako za personnellement za tsy mahita hoe iny problème grave am'le raha satria nahoana nareo mbola kapako mbola tsara tsotra simple le volagna hoe tsy tiako za tsy tia aloha ataoko karaha zegny hoe tsy tiako za tsy tia volagna ny androna na volagna raison sociale na volagna ny tsy miety na volagna ny tsy mikoafy na volagna mitapolaka mitapolaka sa ino ty ino mafivolagna-ndreo zegny tsapola vraiment tsika couillon aloha ataoko direct ataoko hoe atsika couillon bado atsika fa badoin'olo atsika mbola magnabado tegna amy raha tsisy dikany ary aviany malo hegny atsika zao fagnasasa fampiraraka sikigny o fiera amizay pre anao koa tsy tia tsisy olo forcenao tsy tia alaiko aminakaza personnellement 17 ans zany nianatra Tantanarivo za tsy nagnaboaka ro Tantanarivo tao ero tsy tio fa ninaka nataoko volagna anaka mahazanaka ankarana sakalava za 17 ans zany nianatra teo endreo volagna anaka tsy endreo volagna anaka samy naka nataoko fierté naka nitondra naka amy kapitaly donc matoa za mamaly ndreo amy volagna anaka
tsy hoe volagna andro tsy haiko volagna andro za me volagna borsany za me volagna ny Majunga ndre volagna tsy mikoafy na tsy mety za me zo fa za fo tsy vola hoe za me 100%. fa anao koa ndy volagna aminaka volagna Andriapasy na ro ndaty dasiadasiareo tsy 100% fa izy eko ary izy valiko volagna anaka takaragna na sakalava iny problème iny problème 10 ans za mipetraka Mayotte ro koa mivolagna raha tsy manjary momba malagasy ro vangoeko volagna gasy mamparasa rotrondro ta Mayotte akory tsy mivolagna gasy ro baka ro magnano volagna kenti maory magnaratsy gasy vangoeko volagna sakalava antakaragna akory hendo fo raha volagniko koa ba ora raha volagnindreo haiko fa ro valiako ny volagna anaka ke tsy hitako hoe nandeha natao polémique be hoe tsy miety tsapoly tsy mikoafy la niasa tsika ngosana pavy tegna la niasa aboko tsy jery verijery foagna tsy le mpagnano politiky mikatramo anareo manda fanagnanareo mandrava raha anareo ny mampiasa lohanareo no hitsangana anareo ny blablablanareo fa volagna amont des seigneurs volagna langage parole normal atsika mbaniny mpagnano politiky parce que hitandreo atsika raha tsisy dikany mampimoignoigny atsika amin'ny Facebook tokizan'olo amizay tsika volagna zalahy igny na volagna n'olo igny simple za tsy tio izy navadiky ny resasany version le raha io le mandrobaka atsika amin'ny Facebook le mamadiky version izy koa fahaizantsika mamadiky version io ny fahaizantsika miady miaro tanindrazana atsika atsika nosy lavitra atsika nosy lavitra zahava amindry faralatsika ry zandry likerve Majunga ny cosmopolite ro sady tsy volagna sakalava tsy volagna musulman tsy volagna Taninarivo volagna telo mifangaro ane Majunga anao koa mitandregny volagna ny Majunga misy borzano misy sakalava misy musulman ny ajojo na ajojo karaha toany atsika varatra anareo volagna 100% amin'olo avaratra agny volagna sakalava na antakara non ndrentsika pire les autres atsika volagna asifagna volagna vazagna ivinao kelera montre ho azafady montre zay tsy raha volagna sakalava montre zay tsy volagna takara ambara sabaka antakarana ia sakalava ia mivolagna fa kelera montre o kelera ma montre amy tagnanao kelera zay tsy volagna sakalava montre zay tsy volagna sakalava ke est-ce que ve anao sûr 100% amy tegnanao fa volagna ataonao igny olo ravoravo
de za migene sofin'olo marignanao mivola hoe kelera zay sady tsy volagna gasy, tsy volagna vazaha, tsy volagna sakalava, tsy volagna takara, miderange sofiny mitandregny izy fa nohony atsika fazatra be tamizigny foagna tamizigny mety volagna tsy mety ane mbola volagna d'origine plus que nitsika avaratry. Okay anao volagna tsy mety mbola original aloha taoko karaha zegny mbola original plus que nitsika avaratra ndre mazengafo capitalin'ny région Sofia boeny jiaby ro tsy mahay volagna tsy mikoafy na tsy mety na tsapola. Agnalalava anie agnatin'ny région Sofia anao maregny agnalalava mifangaro sady sakalava no tsapola tsy mikoafy tsy mety ke atsika fa nibady hoe ny mpagnano politika atsika fa nalafo ny mpagnano politika raha tsisy dikany matsisy jery atsika vraiment atsika con raha zay fa mibarako anareo isan'andro atsika la côte des cons et connes et couillons zay tsy faly mamaleo za ry sasan'izay mivola ndre raha volagnindreo tsy haindreo ino définition ino dikany raha volagniny fa mila mivola parce que za misy Facebook ndre anao zao anareo jiaby mampiasa Facebook eo mitania baka roa 5% amindreo mahay exactement hoe ino moasan'ny Facebook. Pourquoi faire les alarines créer les Facebook tsetsika fa hoe za misy Facebook angatamiza zegny le nivolaniko teto ary ampodiko eto matetika ary raha io fa zahay jiaby mpagnano live eto ndraiky le membre agnatin'ny magnano live miaraka aminay hoe koa fa nagnano demande amizahay ke profilinao verrouillé anao fa tsy valinay edy ndre anao zao matoa zay eto tsy verrouillé comptenay tsy verrouillé raha live ne parce que zay madio fa anaro raha tsisy dikany ino problème jiaby io zegny matetiky ny volaniko teto ary mbola mipodiko eto ary tsy mahakalo za magnampody izy problème jiaby io dia ny éducation zéro que dalle zegny olo tsy faly amy raha volaniko mamaleo za zay koa rangatako aminareo sanandra zay tsy raha meloko koa valigny fa anao koa maly za mamalia za marigny fa za mamaly za blick black karaha ataoko za mivola mahitsy direct pa ndre anao zovy problème no éducation problème nio sensibilisation tsisy le fipitezana fagnapitagna raha amy vahoaka ke any le vahoaka magnano n'importe quoi tsisy contrôle fa hoe za nagnano zigny ndretiko mihoatra zala Facebook eo jiaby mitsinjaka fiera izy nefa tsy hainy fa izy le plus con et le plus bado anareo ndraiky naregny zava baka atsika tsy tia atsika atao africain fa atsika africain za ataon'olo métis
za tsy mero parce que za métisse fiera za ataonao métisse e. Zahava ianikinao a star français igny, le seul français nibata Roland Garros. Il est fier lui hein. Zanany Joachim zanaka ianikinao a métis américain français, fier babany ndraiky mamany. Fa atsika ratsisy dikany mampimoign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 y atsika tiatsika tsy tiatsika atsika africain. Baka tahiana avy any dadiny dadilahinareo ndraiky dadiny dadinareo tany baka an'Afrika. Atsika jiaby na e fa igny côte andrefa ndraiky avatra andrefa Masdigo igny azao vinidriky teo voalohany les arabes. Ary anao koa mizaha métissage ny fatra avatra mahazo andrefa jusqu'à Majungany ke métissy arabe. Anareo koa vola fa anareo tsy africain. Parce que la ponareo tsy job. Karaha ataony za métissy za azo vola hoe za tsy africain parce que la ponaka tsy job fa chocolat. Fa nino la pono nino ambarazabaka. La pono nino couleur russe sa asiatique jaune sa afro-américain. Nde ro afro-américain ro ro fier oui ro africain. Zava Obama ndraiky vadiny Michel, ils sont fiers africains. Ary izy koa izy lany président de la république tany Amérique, izy nandeha za tany fiaviany dadiny dadilainy tany Afrique parce que fierté nazy hoe za premier noir américain mitondra États-Unis, pays le plus puissant du monde. Est-ce que nareo nahita izy nankaratsy les américains blancs? Non. Contraire à les américains blancs nakatia Obama. Martin Luther King zany, pasteur Martin Luther King, c'est du noir. Malcolm X, c'est du noir. Nanandratravo tantaran'ny États-Unis. Est-ce que les Américains blancs remelko? Non, contraire ro fier. Fa atsika gasy karaha atsika mampimalo atsika ndraiky avy fafasasahagna. Izy koa volaniko io fahaizantsika lakôty tsy mifankatia mifagnasasaha io fa ela anazy tsika état fédéral ndraiky état décentralisation fa tsika con ampodiko on est des cons et couillons. Za agnisan'ny koa olo misy olo nasaky magnano blague ary mikotrana tsy mikoafy, za nagnano agnarana io voalohany tsy mikoafy teto. Na igny tsy ataonareo polémique koa basy. Ataova polémique koa. Parce que tsy miety zay baka aminaka tsy mikoafy. Tsapola oro zare taloha. Ro matsiolo, rokonoholo. Anao zio koa volaniko. Moi nabavingahy nda izy nataony vaza bagage ame navianandafy. Nabaviny manafy. Anadahin-drako igny Jombily nandesiny magnangy nandeha andafy. Akory, meloko anao. Atre amy riba aloha anao. Raha mariny.
Anabavinao na desy ny vazana andeha andafy, anadainao natao jombily na avy andafy. Ino amizay problème? Ino problème? Atsika misy ejery zara. Raha mba misy dikany, mba hisauve anao, mba hagnavotro anao, hialatsika mijaly. 66 ans bientôt. Nazahoatsika fahaleovan-tegna. Raha tsisy dikany. Za zao koa gnambaranareo raha raiky ty. Anareo mety gaga hoe, mariny volana Zokobe. Zokobe mavandy. Izy koa aminaka za mizaha. Za tety Madagasikara, fierténaka ny couvre Madagasikara, zay za vo ny couvre Europe. Ndrezy magnano zay tseniko Europe jiaby fa vitsivitsy ny tseniko itao. Anao koa mizaha Madagasikara. Io Madagasikara mitokana io. Koa anao mizaha olo mandiniky, ary olo intelligent, tsisy karaha Betsileo ndraiky tsy mety. Miboa eto no famatra zegny aminaka. Betsileo araiky, tsy mety araiky, le plus intelligent Madagascar. Ro tsisy raha tsy magagareo fa le fahagaganandreo igny intelligence-ndreo. Fa atsika les autres côtés na les autres côtes que des abrutis. Que des abrutis. Izy ny tantarany dokely, tsy haiko dakoely, tsy haiko dokely igny, idrako impira igny. Tsy mety valizy mena, rontignana zary koa mena. Et alors? Anabavinao nataony vazaha bagazo mena andeha andafiny ino? Valizy joby. Raha lahinao anadainao nandesiny jombile nandeha andafiny ino? Valizy bleu sa valizy verte? Misy volagna zay amin'ny ankaragna agny. Tany tiragna tsy mahavelo. Ino avetsika jiaby mandeha miparitaka eraka Madagasikara, eraka zao tontolo zao, parce que nditady. Ary nagnino atsika koa nditady? Olobetsika magnano atsika tsodrano. Amle hoe aomby mazava loha anao zafiko e, aomby mazava loha anao zanako e, tsara joro anao e, andeha hitady ahita impody an-tanàna. Masaky eo mivolagna mitsangana eto, olo miala tanàna, ndre baka Diego eo nandeha Toliara. Mbola joren'olo betsika. Ary izy koa anao mizaha rango zay ziska ny ana Marekiama. Mbola tsy miety, ndraiky tsy ndraiky Betsileo, no mbola mitana. Mare koa fombandrazana. Akoatran'olo atsimo. Fa anaro ndraiky lingilingy ty ho vazana ro tsy vaza. Ty ho américain anao, karakôry man? Wes man. Cool wes. Cool naro nino volagna sakalava zegny? Za tsy fiera mivolagna sakalava hoe yes man cool. Zay io boka faivadiky zay io andedese. Anao mivolagna fa le style modèle anao mivolagna iny tian'olo. Anao zay raiky miteza fa olo jiaby tsy mitiany. Lamba mitokany. Raha tianao tsy voatery tian'olo. Aza mijalijera amin'ny fo amy zakategna.
vraiment atsika gravy ndre anao fo anao le volagna hoe alo gravetsika le raha gravetsika hoe za tsy te volagna tsy mety anao tsy haiko mazao firazanao eske anao me razagna dadiny dadilanao tagny na babanao tagny hoe baka io eske anao nagna recherche non tsy hainao aby azabaka diego azabaka vatra azabaka toliara azabaka nefa tamy fiavianao exactement tsy hainao aby fa faly vola parce que buzz tantara aby tsy hainy za baka mialatsiny za manao nagnaranao zokilahy Njakatina taena be Njakatina tay tamitsika tadegoty nahavelogny Njakatina tay tamitsika tadegoty même azov madame Dirkabo igny Ultina Real mialatsiny madame Dirkabo baka tamitsika tadegoty ary regny be tary regny fa ro tsara regny nao vola za tsy te volagna ny Diego za tsy te volagna ny tsy mety aleoko lavitra za fiera amindry tsy mikoafy na ry tsy mety na ry tsapola karaha amitsika baka avaratra volagna atsika tsy hetsika ben oui ary zo problème surtout atsika dianato ndre anareo tsy mety antara anareo aky anareo magnantsika n'olo za volaniko ndreo manafy borizany namako nianatra tary 17 ans za tsy tero fa naka volananaka ampiasaiko ary za tsy volana aza volana borizany aminaka fa volananareo tsy teo non zay ndresona basket tamy jera managnano volet za taminay ST io Paul Rasmanagna antania mpianatra Sainte Famille to za raha tsotsika reriky namako to non tsara misy maly polémique atsika lakoa tsy te borizany fa tsika miala tsy afaka parce que io capital tsika anao misy capital nao ambara za ie capital ny Diego ia Sakaramy place Joffreville nde agnaran-tanànanao mbola agnaran-tanànam-bazaha niananao mifisila tetin'olo keny tiako aviagna mitoy koragnanaka baka sady midriky amy politique za en même temps ny tiako ambara amizegny problème io le éducation io raha volaniko matetiky amin'ny Zandry Gaspard Fisoa ministre ny communication culture ndraiky ministre ny éducation nationale et supérieure ampodiana fiteny party fa baka amin'io tsy fagnapodiananareo fiteny party iny aviany adi-boky oe ary zomba farany avy zay mariny deja nareo mpagnano politique fa micrie le raha mitady le raha ampisara-bazagna amy vahoaka l'éducation potenareo mifagnapotenareo mpagnano politique anie éducation mahavitany tsy milamigny nindra ny volaniko teto ary nindra nambarany ajiaby teto heureusement tsika io nosy fa tsika io koa nisy frontière nikôly tamitsika atsika ohatry zay fa nina fatiny fa ravagna fa na
rebaka famony faty fa zagnahary nagnapetraka atsika mitokagna atsika mboko mbola couillon koa econ couillon atsika zao agnatiny miady mifandamy hoe anogna président Mikaely baka izy tsy afaka andro io non robatiny mpagnano politika atsika amy Besosy en Facebook aty magnano ny ataony ary raha jiaby iny Besosy ny commande io amy Facebook aty ary le compte fakiny hozy izy ny américain aviany raha jiaby parce que irahin'olo anao irahin'olo izy irahin'olo ro alefa ty Besosy ndananareo miéclaté amy Facebook compte fakiny le draba tsy amijery parce que mila vola malaky losy magnano beaucoup fiera mission accomplie aya Besosy naka non mais andesinareo ia les jeunes ataonareo ino les jeunes mampalelo zany les jeunes betibetiky tsy hainareo fa anareo jeune betibetiky iny tsisy avenir ninako ninefa zay zao narambesanay ndagnahary mangalazay alhamdulillahi rabbil alamin fa nefa ino adidy tsy nataony zay niantro zay naheraha zay nampiantra naherany nampianarinay zay nitarimy be nitarimine zafy fanavy amare koa miambigny zafy faharoiny ino koa raha tadiavinay ndagnahary mangala fa anareo tsy fahaiza tsy diplôme tsy bureau karamen'olo amy volany katy amy volany jamala jery tsy mandiniko roso magnano compte fakiny ozy izy Amerika mais fokiny fakiny misy ajery atsika zalaby koa misy ajery ino mampivolagna zay ndraiky zandry fabra eto zahava mpagnano politika o za politika ndreo mpidirinao ziska agnatin'ny l'église agnatin'ny maskriny amy rombotromba na aya amin'ny koa izy araiky fataondreo mazingagny e amy fombandrazagna igny fanompoagna fandira politique jiaby na fanompoagna na ino na maskriny na l'église fotony ino mila potendreo mila robatindreo anareo fa badoendreo anareo fa mbanibanindreo non mbola loso amy lalagna tsizy normal reo magnano anareo boka manesa agn'omby ny magnara-dalagna fony mampalelo voakibay fa nareo daba donto tsy tonga saigny igny loso fo mampalahelo za misy mahita amy Facebook za misy mivona hoe pinaise ndraikindraiky za tsy magnametsiny fanjakagna mivona hoe supprimer karaha Gabon koa na tsika mivona zao tsisy réseaux sociaux ny coupé ny fanjakagna ny Gabonais réseaux sociaux kenareo koa fa foagna tsisy jery tsy andiniky ny amarenareo za koa place ny président Michael coupé encore réseaux sociaux de aleo fampina fatinao nareo zay ne magnitsinitsy parce
que nareo afabadoendreo nareo bady tsy tonga sainke. Asafo magnamboatra tablette nareo, ordinateur nareo, téléphone nareo, iny sisasisa teknôlôjia nareo les asiatiques. Anareo mahita ny Chine misy Facebook any tsisy io, any tsisy io. Le Corée jiaby regny any tsisy io. Facebook izy zay, Facebook boky magnino karazana hoe boky, ohatsika hoe boky livre. Taloha maro mbola velogno zay heteny isan'izegny. Facebook ne taloha telo: cahier de chant, cahier de souvenirs, après journal de la semaine, cahier. Point barre. Zay tsisy teknôlôjia zegny taloha, zay tsisy fagnasasa. Anao mahita cahier de chant zay milamy, azo maty. Isaka semaine zegny mipody amy tompiny, c'est-à-dire farafaratsiny zegny dimanche cahier souvenir igny na cahier de chant igny mipody amy tompiny. Izy amizay miza ty camaradeko araiky ty za nandeha Toliara ty, ty camaradeko araiky ty za nandeha Tamaro Antsetra ty. Fa noho ny fivoarana nalaky loatra ny filomaizan'ny tontolon'ny teknôlôjia, nazondry sasany fagnasasagna, fanaovagna règlement de compte. Anao koa tegna no règlement de compte amy lakorony labanany aja manjara ry kianjan'ino, kianjan'ny morengy. Ndao magnano morengy ary anao magnano règlement de compte fa tsy amy Facebook. Anao za raiky magnano izy amy Facebook Madagasikara jiaby voasasa, zegny tsy dinino barakantsika jiaby. Parce que zao mazy malagasy sont des abrutis. Azo mazy Diego tsy magaga tany lavoana. Azo mazy Toliara ry Dachar Dapasy. Non mais attends, atsika tsy angala lavitra. Zava Fianarantsoa ndraiky Taninarivo. Za tsy haiko, za tsy maregny betsilômy moin agnatin'ny Facebook. Ndray amy politique ko tsy zoky la ray mandreny pety rakotiny reny. Si zany misy cahier de chant et cahier de souvenirs zany. Anao ravoravo magnano cahier de chant zay, anao ravoravo mahazo cahier de souvenirs. Ty koa ny cahier de souvenirs latorinao zao apetako sary posterany George Michael, apetako posterany Elvis Presley. Zay ny fiaignany taloha, nanjary fiera zay tompiny. Même tantara agnatin'ny cahier de chant anao koa tsisy hira, apetraka anao tantara, ataonao tononkalo, éducation correcte ary narifinaritra. Zany nianatra tamy Sainte Famille teo, classe de 7e. Olo nianatra tamy Sainte Famille teo mais mpampianatra fotognoniko ty. Anotanenareo Paul Rasmana Rosy. Classe de 7e teo nisy mpampianatra zay kaindreo Ramsey Jules. Ho an'izay nampianarin'ny Ramsey Jules tamy Sainte Famille mais Ramsey io. Indra nisy tamy Ramsey Jules 1, 2, 3, 4 colonnes. Nino tagnaty klasiny io ambany amy terrain basket amy face, anao hitrika amy couloir manonga l'escalier io. Teo classe de 7e teo tamy Sainte Famille, juste à côté ny salle d'œuvre en Sainte Famille. Indra nataony prof zay Monsieur Gilles tamy Sainte Famille teo, isaka colonne 4 igny misy note mipetaka ary.
eftra note eftra am tableau devant io par colonne ino fangalagna note zahay midriky 8 heures marandraigny pendant 30 minutes anao andeha l'école na anao baka l'école na anao haly na anao nizaha télévision tsy haiko anao na nizaha journal na ino 4 par rang olo efatra isaka rang mandeha raikaraiky raha ny tatareny araiky ty tsy tatareny araiky ty raha ny tatareny araiky ty tsy tatareny araiky ty c'est-à-dire anareo mandeha raikaraiky ary mitantara asa hoe resaka journaly asa hoe anao namaky boky anao nivola boky nivakiko zay mivolagna arakaraka raha tatarenao azahoany rang na colonne misy anao point 10, 15, 20, 30, 40 points ary igny point igny ampidiriny raha monsieur Jules amy note de connaissance du monde nareo je boka fa tsy anareo tsaiky betiky mandeha l'école ino moa ny hoe connaissance du monde agnatin'ny bulletin hoe connaissance du monde miragna point nareo jiaby ohatrandraha zaza raiky zao nitantara le raha za napidriky point 40 agnatin'ny rantsika atsika jiaby 10 point 10 point 10 point 10 point 10 point jiaby na hoe 40 point 40 point 40 point io tamy sainte famille teo tany anareo rosy raha monsieur Jules classe de 7e la connaissance du monde zegny agnaran-draha io marandraigny zay midriky 2 heures zay midriky toujours mangala 30 minutes de plus magnano raha io zegny mitantara marandraigny tsy mitantara après-midi ary zegny mitantara niany marandraigny ndraiky après-midi tsy mitantara mare fa olo hafa koa agnatin'ny rabenareo fa zio mpianatra micommande pa mpianatra nareo tsy lany fagna mpianatra micommande pa mpianatra anao tara 5 minutes maximum anao tara 15 minutes tamy sainte famille teo zay niantra après 5 minutes de sonnerie barreau jiaby ambany ary mifody le barreau aroe ambany ary mifody tsisy barreau mibiagna eky après ny ko tsy mandalo boka agnabo amin'ny entrée aty tamizay mbola surveillant général teo frère Léon anontania Patrick Rary managna me frère Léon anontania Paul Rasy managna me frère Léon zay mpianatra cette famille tamizay me frère Léon io surveillant général c'est-à-dire anao mandalo boka agnabo igny tianao tsy tianao tsisy tany iarivanao ka hoe ijokojoko za hiditra lihitrika agnaty la classe mandalo devant varavaragna ny frère Léon surveillant ny sainte famille donc 5 minutes mbola tolérable fa après 5 minutes 10 minutes 15 minutes anao taraka niditra eo mila taratasy baka amiray aman-dreny sinon anao tsy tafiditra amy classe amare koa anao miditra eo donc ça te dire anao tsy niditra eo niany igny dikan'izay anao fa absent ary anao absent igny amare anao mitondra explication ndray aman-dreny igny tsy nampianatra anao nombaly nono ino éducation vraiment bien tsara tamin'izay niantra même tamizay niantra tampefoloa teo même chose anao nidriky l'école ampefoloa ary anao tsy nagnano blouse bleu anao igny anao tsy tafitrika amy barreau io na hoe anao nidriky eo ke blouse nao tsy mifody anao tsy midriky eo anao ndray zanaka colonel anao ndray zanaka général anao ndray zanaka président république mila correct blouse nao anao midriky eo ary anao miboaka eo koa tsy mila agnaty lakoro ao tsy mila ka aza mafana blouse nakala ndraiky misoriko anao ino colis tapefoloa teo zay nahazo raha zay ino tiako aviagna amy raha jiaby zegny ny potegny
le fitezagna moraly à l'école. Ny potena ny éducation. Ary ny potena amizay ny ino ministère ny Gaskara dia ny culture. Za boka raha mandalo koli ino rova Manjakamiadana. Andravagna zo tadiavindreo fô volan-dravandreo zo tsisy. Azovy amizay ndegna efa zo atsika malagasy Madagasikara jiaby. Or anao gaga magnontany tegna hoe fikambanam-be ny ampanjaka ny Madagasikara. Ay, anao magnontany tegna hoe nimbiagna moa nisy fifidiagna ke hoe fikambanam-be ny ampanjaka eto Madagasikara. Atsika ngalalavany misy ampanjaka atsika. Atsika Majunga misy ampanjaka atsika Ambatoboeny, atsika Diego, atsika Ambaribe, Rotoliara, Romenabe. No? Anao tsy gaga. Fikambanam-be ny fomban-drazagna malagasy. Tampoko zanao ro agnatinao, ro ratsotsika reriky. Anao mahita ry Zalifa mpanjakany Analalava agnatin'izay, ro tsy agnatin'izay. Anao mahita i mpanjakatsika Ankarabe agnatin'izay, ro tsy agnatin'izay. Nefa ro mitady pesosy andravanagna kolizay. Hoe fikambanam-be ny ampanjakany Madagasikara. Tanao, deja raha karaha zegny fo tsempiky fa mandroboka le coutume na culture atsika. Nefa tagnatin'ny tantara azovina igny ampanjakany Sistany, mpanjakany Afovoany. Ary io le problème mahavy atsika samby gasy tsy mifankatia. Mbola tsy afaka amitsika agnaty cerveau lio fotsika le hoe tantarany fahagolan-tany. Hitanareo la France ndraiky Allemand nangotsiko tamy la France, narary tamy la France raha nataony Allemagne ro. Ta sur glane ary Marina Limoges ary raha nataony Allemand français tsy naravoravo français tamy tognandro. Nino le nandalo? Anao koa mandeha, salut mon frère Fabre, anao koa mandeha Limoges, mandehana sur glane, musée maventy zay o, taona andivegna ny Allemand français velogno na levindro français velogno, français française tseky be jiaby na jobokondro tagnatin'ny lavaka ito roandro anaty to. Tsy ny tiany Allemand, tsy ny tiany français Allemand, nefa rozo aia Union Européenne. Fa atsika gasy koa na bon, voilà. Atsika tsy nivonegna nyroagna velogno. Fa atsika niagnindreo rango baka tagny marambitsy tiako mena be tagny atsika lefa ziska atsika navy ambambao. Ziska niara io mbola agnatin'ny io jeritsika fo. Mais attends. Aiza le éducation? Aiza le culture? Tsisy pays tsy nanagna ny tantarany nifagniagna tamin'ny andron'izegny, tamin'ny andron'izegny, tamin'ny andron'izegny. Nefa natsika boko nino? Mandeha vavaka, mandeha mikosoaly. Astafirullah. Oh mon Dieu, Seigneur Jésus Marie Joseph, Zanahary ampiasa ho. Nefa natsika samby atsika tsy fankatia. Anao nde angataka amy Zanahary izy agnampy anao, kelera koa izy nde agnampy anao.
éducation problème ndraha jiaby io ndraiky communication ndraiky culture tsisy hafa eky fa raha telo io fo io ny mamono atsika ary io ny tsy mampandroso atsika laloviny mpagnano politiky angarezigny reo tsika laloviny mpagnano politiky goaiky antitsy reo tsika parce que tsika con et couillon za tsy lampanijery za tsy tragno fagnahy fa raha hely zegny foana agnambakabakaindreo tsika zava baka reo anao mizaha Facebook que de compte fake fokiny iragny de ataova compte fake ataova agnaranakahy io ohatra zagny ministre na zagny député na zagny tsy haiko maire je sais pas ohatra ho za zegny amiako pesos ohatry tadiavinao koatsy 1 million 2 millions za tsy magnano bon ok allo amiako anao tsenky ty 1 million pesos nao le draba io lo sedy magnano directeur de cabinet ordinarialy ne i fanir soa bulldozer ne tsy miady ka zay ne miady ho atsika lakoty fa le raiky alary amle compte fake tsara iady ho any lakoty non ifegna pesosy andegna sasa olo non mais mampalahelo atsika tegna mampalahelo atsika anareo volanareo mpagnano politiky reo miady reo samby reo kelera koa fa nareo ny tsisy jery ifendreo pesosy parce que vola malaky losa atsika magnano ndenao koa naty reo tsy mitomagny wala reo tsy andeha agnatin'ny fatinao feky le olo sasaenao ndraiky le jirany ndraiky moanjany ndraiky le voisin regny magnatogny fatinao fa koa reo tsy andeha agnatin'ny fatinao reo mitady olo hafa koa zao vifendreo isolo placenao non raha mariny volaniko baka fa matra mamalia za olo fa matra raha volaniko zegny ary tiako mamaly za misy koragna nataony zandriko zay no moaly tiako be le koragna nataonao zandry mamigotso bravo frère tanareo regny edy olo mandiniky mikoragny hainao hoe valeur raha nikoragnany mamigotso Zimba House BBC est là aussi ni raha nikoragnesi resaka vidiny beny avy eo anareo vola mamigotso koa mipetraka andafy question 4 millions tsy anagnany mamigotso anareo anagnany ary vitany efa zegny fa izy nikoragnesany zegny tsy pour lui fa pour nous tous ni tsika jiaby hoe tsy ampy firy de temps anao baka Tananarivo andeha Mbario be tsy haiko firy millions be d'avion wow za nandeha baka Beauvais ho an'izay may en France mais Beauvais agny baka presque reo vol privé reo agny ry jet EasyJet sy ny firongony ndraiky Orly za nangala Renard baka Beauvais andeha en Italie presque 1 heure de temps de vol otriny feko parce que za nividy billet 1 mois à l'avance eritsereta 1 heure et quelques de vol baka Beauvais nandeha tany Italie à French non à Pizza za na efotriny 1 mois à l'avance aller 23 euros retour 23 euros donc zegny 46 euros ataova compte amitsika agny baka 46 euros zegny firy francs tsy ampy millions tsy ampy millions aller retour 46 euros or anao magnefa aller baka Tananarivo andeha Mbario be millions millions
Ora raiky 1 heure et quelques de vol, aller-retour 46 euros. Antananarivo Ambaribe vol, même pas 1 heure de temps, 5,500,000. Wow! Ino problème jiaby amizay, eto amizay za mamaly zandriko mamigotso. Fa ela za zokbe teto ny vola. Ary heureusement président volagna azy igny, fa komoaly be igny tamy maison de la chimie ta Paris débat igny hoe ni bloqué ndry razozo sy Ravatomanga sy ry Tsay Christian ary ry asiasy reto, tout ce qui est raha mitipesosy amindreo. Ino antony? Parce que tsy mahazo idirany concurrence. En Europe, en États-Unis, même au pays de l'Afrique, misy concurrence ane, aviany volindreo mora. Fa antsika concurrence tsy azo atao. Ino aviany électricité en Europe mora? Nefa en Europe reo tsy mamokatra électricité. Fa reo mangala na baka en Algérie, na baka en Ukraine, na reo magnano terme. Fa électricité ndreo mora. Miaraka rano. Nakatsa sidro. Électricité naka, plus eau chaude naka, plus eau froide naka. Etrereta zigny. Za magnefa 100 euros. C'est ce qu'on appelle charge. 100 euros. Ataovy amitsika baka compte zegny. Ora tsika amitsika igny amy Jirama, anao mampiasa ampoule hoe soi-disant hoe ampoule économique. Tampoko a facturanao bako 1,5 million, 2,5 millions. Ampoule hoe tsy frigidaire, tsy ventilateur, tsy climatiseur. Attends. Akory atao tsika tsy tsefindreo mpagnano politique reo? Parce que monopolisendreo raha jiaby. Pesosy am posindreo, ro velogno. Normal vady amanjanaka andreo zafindreo mare, tsy sandrany ijaly ay. Fa no iny foa farany inino, impody amy la lampe pétrole. Afaranitsika ikombogna zigny. Zavanareo edy ay. Tant qu'atsika tsisy concurrence, atsika miaigny karaha io. Ary normal amizay tsika tsy mandroso. Ben oui, za baka io 35 euros izy ny vol. Za nagnefa 46 euros aller-retour. Beauvais pizza. Hitanareo raha karaha zay. Andafy amizay nino? Concurrence misy. EasyJet, Renard, tsy haiko nino. Vol, compagnie aérienne misy ata zato. Noho tsy fanagnatsika avion ndraiky compagnie zegny andreny aviandry air Ethiopiana, tsy haiko era ino, mamepiky mare billet mandeha amitsika Madagasikara. Ora anao koa mizaha. Zaha baka. Anao miala Paris mandeha New York, mila anao heure décalage volaniko zegny. Mila anao miala Paris mandeha Mbaribe na mandeha Tananarivo. Anao miala Paris mandeha New York, anao mahita bien 300, 400, misy sasany ara 500 zegny, y compris l'hôtel non ndraiky location de voiture anao avy anao alhamdoulillahi rabbil alamina. Sokrany. Fa anao miala Paris andeha Mbaribe, na anao miala Paris andeha Tananarivo,
sy migy karaha manao fanjava raiky 1200 1100 1090 1300 etrereta amizay nareo dimy mianaka agnatiny ao ataovy hoe 2000 € ka beny avy ao nareo baka fois 5 nareo jiaby agnatiny ao efa firy € zegny aboko amizay le avagna tanàna igny ma zay afetsy nitondrasanao zegny hoe zay nefa nagnafitra zegny hoe calculer amizay plus raha tadiavinareo vidigny ino amizay raha ndesiny ampody baka agny voapolosiny ndraiky von'ny botibagnany parce que fa lany volaky zay ampody baka agny amizay aveto heureusement zay mandeha zay fa magnano stock agnaty congélateur ane fa zay fa tsy magnano stock agnaty congélateur zay mandeha zay ampody baka mosary heureusement anao ampody baka amizay no mampibiagna boîte à lettres enveloppe lavalava io koa enveloppe fa nisy sariny mariany volagna fa fanjakagna misy raha takeny aminao